N kre kunprimenta tudu mundu pa oráriu ki nu ta inkontra. Antis di más N kre parabeniza tudu partidu pulítiku ki partisipa na últimu lejislatura. En spesial N kre parabeniza a prizidenti di PTS, Jónica Brito pa ouzadia i muita korajen i di ser más jóven na kel meiu la inda pur ser mudjer. Jónica parabens! Temos juventude prontu pa futuru prósimu. N kre fla nos tudu ki stivi prisamenti na redi susial ta faze ta faze kanpanha, ta leba mensajen, ta sklarese alguns kuzas pa nu pidi kunpanheru diskulpa purki alguns palavras ka ben dretu. otus torse na kaminhu, alguns mensajen, alguns komentáriu tanbê ka ben dretu. Nton, purtantu, nu diskulpa kunpanheru, purke nos é uma só nason, un só povu. N kre faze un apelu a novu guvérnu, pur favor, nhos dexa-nu sabe stadu di país. Nu kre sabe si país tene saúdi o ka tene saúdi. Si país sta duenti o sta prontu. Nu ka kre ninhun tipu di diskulpa. Dja sta bon. N ta kridita ma es novu guvernu li ta faze diferenti. Nu nu pensaba ma 2001, 16 di Dr. José Maria Neves Ta flada kuze ki nkontrada na kofri i ma ta responsabilizada algen ka fazedu kela. Nu akredita na 2016, 2026 na governu di Dr. Ulisses Correia Silva ma ta fladu kuze ki nkontradu na kofri ma ta responsabilizada algen ka fazedu. Nha genti des volta li go nhos danu kel orgulhu li. Dja é ora di povu kabuverdianu sabe realmenti kuze ki ta atxadu na kofri i kuze ki sta la, si realmenti é mintira o é verdadi. I nu kre pa responsabiliza algen si di responsabiliza. Nu sa faze es guvernu li alguns dizafius i alguns apelu. Tudu obra ki nhos inkontra di antigu guvernu ki di kontinua, nhos kontinua pamodi kel dinheru ki sta enpregadu la é di nos. Nu ka ta seita kel stória di atxa un obra ku dos kaza-banhu, nhos ten ki ta ba ronba pa nhos poi más un kaza-banhu pa fladu ma é di nhos. Nau, nau, kel dinheru ki nhos ta ba ronba kel obra la ta pertense-m. Kel-la N ka ta seita nhos el. N sta li pa N fiskaliza nhos. Kel ki é bon obra, ki é transparenti, tudu pa sigi. Purki obra ka di nhos, obra di povu kabuverdianu, obra di nos. Kel ki é skuru, kel ki é duvidozu, pa faze auditoria pa dexa-nu sabe kuze ki pasa, pamodi ki sa ba ser feitu di novu o pamodi ki sa investidu dinheru la. Setor primáriu, N fika txeu kontenti ku Dotor Francisco Carvalho na poi setor primáriu na se bolsu. Kel-la me ta anda ku el tudu kau purki el é se prioridadi. Parabéns Doutor Francisco Carvalho purki nos maior prubulema nes mumentu na Kabu Verdi é kumida. Nu ten agua, nu ten terenu, nu ten 4 mil kilómetru kuadradu di tera ki inda nu ka okupa 100 kilómetru kuadradu. Nton purtantu nu ten spasu pa agrikultura pa nu ten kumida. Nu ten ki ta mexe ku peska forti, pekuaria pa mexe ku el tanbe, purke é la ki sta inpregu, é la ki sta sustentu da nason i di povu kabuverdianu. Dja nu sabe ma ma rejionalizason é ka fásil, ma disentralizason ta ten sin. Nu djobe kuze ki sta na na ilha di San Niklau ki avalia pa Fogu, nu djobe kuze ki sta na Praia ki avalia pa Sonsente, kuze ki sta na Sonsente ki avalia pa Maiu, Nu faze kon ki ilha xinti ma es sta ta faze parti da nason kabuverdianu. Nu kre sabe si realmenti kel konversa ki au longu di ultimus 5 anu guvernu ta staba ta fla di krescimentu ekonómiku, nu kre sabe si realmenti é verdadi me. Nu kre sabe tanbe sobri kel 1 bilhon di dóla, di kel 1 bilhon di euro di rizerva, si sta la 1 bilhon o dexa di sta. Nu kre sabe tanbe sobri dinheru di lansamentu di kel dos ospital, purki é ka é ka un, fika dos. Kel 50 milhon di primeru lansamentu di pedra pa Hospital Regional di Referência, Hospital di Referência da Praia, undi ki bai? Nu kre sabe tanbe ajudas pa Son Vicente, pundi ki bai? Ma ajuda pa Son Vicente nu kre sabe-l ka so parti di guvernu no, di pesoas tanbe ki toma ajuda ki nunka mas ka presta konta. Tanbe nu kre sabe tudu, tudu kenha ki sta podu na kargu públiku ma ten ki bai através di konkursu públiku. Ten kargu ki ka ten ki ten konkursu públiku, kargu di kunfiansa di guvernu, kel-la nu ka meste entra na ditalhis, ma kel ki kel ki konkursu kel ki é públiku, ki é ka di kunfiansa di guvernu, ki é trabadju pa guvernu, pa stadu, nu kre pa ten konkursu públiku ma fidju koitadu ta sufri dimás pa ka fika so ku ntrega dukumentu. Agora N kre so faze un dos apanhadu li sin sin. Pesoas ten stadu ta sukudi redi susial en relason a Dotor Gugas Veiga na permanensia na guvernu di paicv. N ta atxa paicv ten pesoas kualifikadu, pesoas ku kredibilidadi, pesoas ku konpitensia di asumi kel pasta la. I tudu mundu sabe ma Gugas Veiga ma é mpd. É fidju di un antigu dirigenti da nason i tanbe un di kes pesoas ki partisipa na mpd. I e da kontinuidadi a trabadju di Dotor Abraão Vicente. Isu ta dimostra ma e sigi trabadju. E ka razon pa nu ben fla ma e ta ben ser menbru di guvernu di un partidu ki el ka ta pertense, mesmu ki dimokrasia ta prevalese, ma e ka si ki ta funsiona. Tanbe ten stadu tanbe ta odja alguns post di Dotora Ligia Fonseca ta indika Janira komu un pesoa ideal pa parlamentu, pa prizidenti di Asenbleia Nasional i N ta fika as ves asin ta pensa, Dotora Ligia Fonseca stive 10 anu na primera dama, com todo respeito, como primera dama, com todo respeito, Janira foi candidata duas vezes, 2016, 2021. N ka odja ninhun mudjer ta ba rede social pa promovel pa ser primera vez a primera mulher ministra, primera ministra na Cabo Verde. Gosi é ka ora, nau. Povo cabo-verdiano ten se apre, ten se opinion a da en relason a undi ki nu kre pa Janira fika. N ten stadu ta obi milhares di pesoas ta fla ma lugar ideal pa Doutora Janira Hoffer Almada é Ministério da Justiça. I ta obi pesoas ta fla ma Clóvis Silva me ma, ma ta ser un midjor pa Presidenti di Asenbleia Nasional, dadu ki el é konxe Konstituison di pé pa kabésa i é konxe-l dikoradu, pa ka ten kel interpretason ki fazedu na altura ki Dotor Jorge Carlos Fonseca sta fóra di país, ki Injinheru Jorge Santos asumi kargu di Presidenti interinu da Repúblika i Presidenti di Asenbleia Nasional, ki interpreta kel lei, kel, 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 kel lei la mo ki el kre. No, no, no ka kre kel-la más, no, no kre kuza gósi finu. I en relason a a ilhas a pessoas na ilhas por exemplo ki ta fla-u li PICV ka ganha ou mpd ka ganha ou keli ou kela não pessoal kela ka ta existe na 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 demokrasia na Maio foi um diputadu kada na Santo Antonio 3 3 3 na Sal 2 2 na Boa Vista 1 igual na Santiago Norte houve houve empate é ka kela ki sa não Governo di Cabo Verde ka nhos poi problema na rede social ben fla oh ilha ki PICV perde ka debe ser djobedu oh ilha ki mpd ganha não não é ka si não não a nação pertence aos cabo verdeanos a nação é de tudo nos tudo ilha tem ki ser tratadu igual de preferência de preferência ilhas ten ki ser tratadu diferenti nes legislatura li. En relason a diaspora, nu ten vos. I di ki tal manera, basta odja rezultadu ki diaspora diaspora faze, ta dimonstra ma diaspora disidi, tudu ilha da se kontributu, tudu ilha disidi, ma diaspora ma es ta fla, riba 90, marka golu. Nton, purtantu, país ka pertense a PSV, país pertense a kabuverdianus i a Kabu Verdi. N ta torna faze más un vês es apelu li, nu krê tudu kuza na pratu linpu. N ta N ta pidi tanbê kel govérnu ki sta ben entra novu li pa kansela urjentimenti kel 37 milhon di euru ki govérnu sta da Telecom di aval. Nau! A-a! Telecom ka ten prijuizu. Telecom ka ten prijuizu. I tanbê, undi ki sta gurdura Tudo é pa korta. Sta gordura na várias câmaras. Sta gordura na governu é pa korta. Ki ta da país na txon é ka falta txuba nau. Ki ta da país na txon é ka un é ka un furta kana na merkadu, é ka un un asalta karu nau. Ki ta da país na txon é kria munti kaminhu pa amigus ba kume, pa amigas ba kume, pa fla abo bu sta ku mi, N ten ki da-u kargu, abo bu ta linha ku mi, bu ta sigi nha pensamentu, N ten ki da-u trabadju, N ten ki ta kria postu trabadju pa bu ganha komu amigu di partidu, amigu di pulítiku na guvérnu. Nau, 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 kel-la nu ka kre más nau. Nu kre un guvérnu altura di Kabu Verdi. Nu kre un guvérnu ki ta abrasa kabuverdianus, ta poi povu na séntru di atenson. Nu kre un guvérnu, N ta torna ripiti-l, ki ta ben prioriza água i ta valoriza setor primáriu. Otu kuza, nu ka kre stória di orsamentu Stadu ta dadu Ministériu di Agrikultura ô kualker ministériu ki for, di Justisa, Administrason Interna, di Ekonomia, di Finansas, se orsamentu ta resta dinheru, kel dinheru ka ka ta konta mas na prósimu orsamentu nau, kel dinheru ka sabe di pundi ki ta bai. Des volta li nau, nu kre pa kria inspeson du Stadu pa kontrola tudu kuza, pa poi na pratu linpu, pa poi na idital, pa da na tilivizon pa tudu mundu odja pamodi algen dja sta fartu, pulítikus na mundu na mundu ka pode rikise, ka pode milhona. Saláriu di pulítikus na Kabu Verdi ka ta da pa rikise nau. Ken ki rikise ma e faze algun kuza. Nton, purtantu, vos indipendenti dja dexa se alerta, N sta li pa N kolabora ku guvérnu, N sta li pa N pa N pa N kolabora tanbe ku opuzison. Ah, en relason a opuzison, nu kre un opuzison firmi, forti. Nu kre un opuzison ki ta Poi kuza movimenta e kuza ta anda pa fika tudu pretu na branku pa ningen ka ten duvida di ningen. N ta aproveta ke pa N sauda tudu algen ki partisipa nes ileison li. Nu sta di parabens, a dimokrasia flor, dimokrasia ganha. Abstenson! Kulpadu e dos kel dos partidu du arku du puder. É paicv ku mpd ki ten abstenson la. Dja abitua gentis na ba vota ku 30 meres, 40 meres na mo, gentis ta fika ta spera ti ki ka ti ki podu na mo pa kumsa ba vota. Kela nu ka kre mas no. Nu kre pa kria kaminhu pa pesoas xinti no N sta ba vota. So kabuverdianu so ta diriji pa mesa di votu si guvernu ser transparenti ku nos, anda ku nos sima ta andadu ku tudu povu. Purtantu nu ta dezeja es novu guvernu li susesu, kel ki sa ta sai li obrigadu pa kontributu, kel ki sa ben entra li susesu, pa ki tudu da sertu, pa fika transparenti pa nu sigi viaji. Voz Independente ta fika pa li ta manda nhos tudu kel abrasu grandi, nu sta djuntu. Te prosimu video.